여보. 여먹이야. 여먹이 가이로. 가이로. 가이로? 으씨. 여기. 아이. 가이로. 야먹이. 오. 김포. 깊다고 생각하고 너를 믿는다는 이야기죠. 열쇠를 받고 바로 이후에 크리스 스케줄이 와이프인 셰넌으로 미국에서는 죽음의 진통제라고 불리는 말 9일이에요. 약 4일 살해당하기 4일 전거든요. 이렇게 해놨다고 해요. 셰넌은 이런 사진을 보고 어떻게 반응하나 보고 싶은데 그게 다른 거죠. 굉장히 많은 분들이 근데 참고로 나쁘게 하고 그러면서 2018년 8월 12일 직장에서 언제나 아이 네 아사다요. 아이고 아그 야마 우짜짜짜짜 맘마 먹자. 아이 네 까치까치 야마. 아 졸려요. 자 아그 잘하네 아그 잘하네. 아찌찌찌찌찌찌 파파 마다 니띠 맞지요. 아이 예뻐요. 아이 예뻐요. 잘했어. 꾹꾹 씹어 먹어요. I know that you are having a hard time right now. That everything seems to crumble around you. I know that you feel all alone in this world, but you have to put your trust into us, and we will help you through. 'Cause we only want what's best for you. I know that you are having trouble believing right now. 왜?
こ112ミリしかないの。これをどうやってゆっくりのこうやって変なの。変じゃないでしょ別に。How do I deal with what I'm feeling? Maybe I just don't. What you doing? I'm in ruins, all alone. I'm all alone, and I know nothing to do helps me forget about you. You just came out of the blue. If you only knew. Let's sit and have a cup of coffee. Let's go to a restaurant. Go to a field, pick up some strawberries. Then maybe let's fall in love. Sit and have a cup of coffee. Let's go to a restaurant. To a field, pick up some strawberries. Then maybe let's fall in love. Sit and have a cup of coffee. Let's go to a restaurant. To a field, pick up some strawberries. Then maybe let's fall in love. Deal with the feelings I feel when you come near me. All I can see is you and me together, building a future forever, loving till eternity. I see you, can't you see what you're doing to me? The way you got me, baby, it's like I can't even breathe. You're all that I need, and I know nothing to do helps me forget about you. You just came out of the blue. If you only knew. Let's sit and have a cup of coffee. Let's go to a restaurant. Go to a field. あ、ここ気に入ったね。お気に入りですか。ヤマンヤマン気持ちいいね。
Hi. Use the present simple. It rains a lot in England also. And let's do activities. 맞춰요. 요모기 사료를 바꿨는데 요모기가 먹을지 안 먹을지 몰라가지고 일단은 아침만 줘보고 결정해야 될 것 같아요. 맛있는 냄새 나는데? 여기もう一回レッサーパンダしてお願いします。レッサーパンダまずあげて。それ半分だけあげて。それ。よ、オッケー、分かった。はい。痛い痛い。はい。はい。分かった分かった。はい。はーい、よもぎ。はい。オッケー。必死や。たまにしかあげないからめっちゃ必死や。どっちにあるでしょうか。どっちにあるか。イェイイェイ。こっち、こっち。はい、ベベー。こっちか。ピロンピロンピロン。はい、じゃあレッサー。爪が痛いんだよ。Don't wait for me, honey. Don't wait.
黄身にします。あ、オッケー。オッケー。きゅうり乗っけて一緒に食うのが一番美味しいんだけど難しそうです。別々が一番いいかな。言いたいこと分かった。うまいね。これちっちゃうまいな。ちっちゃまっそう。なんか豊島園、まあユニバーサル、ここ住んでる地域いいなって発見しましたよ。確認か。ほんとベストタイミングに帰ったね。なんかさ、冷めても美味しいかなってして作っちゃったんだけど、ベストタイミングだね。ベストタイミング。成功しました。ぐちぐち熱いから甘い。금방 올 거야. 조금만 기다려. 봐봐, 칭하고 있어, 칭. 칭을 해야 맛있는 밥을 먹지. 그지? 너무 칭한 밥 좋아하잖아. 그지? 봐봐! 여기 맘마 왔어! かわいい。待って。よっしゃ、オッケー、ダブルローテですね。入ります。おう。あ、はい。あ、はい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 。これね。噛んでるね。いいね。
ばよかった。そうだね。リージの間くるって。人が多いね。どっちでやればいいの？細かい。ここ？いや、細かい方でパラパラ。これ？あれ？あれ？どっちがいいんだろう。ごめん、分かんなくなっちゃった。そっちだね。初めて日本来たのがさ、出張で来てたから。あ、そうなの？そう、そこで取引先の人がランチ食いに行きましょうってして、なんか、カフェでもなく、めっちゃ古い喫茶店へ連れて行ったの。コーヒーで、この人ダイエット中って思ったの、普通に。違くて、ここでナポリタンを食ったの。あの人がね。で、私はナポリタンが何なのか分かんないからサンドイッチ食ったんだけど、あの時見て、あれ絶対食うってして、その週の土曜日に一人で同じ喫茶店行ってナポリタン買って食ったんだけど、めっちゃ美味しかったのよ。なんでその時に頼まなかったの？ナポリタンが何なのか知らないのに、ナポリタンって何ですかって聞きたくなかったの。かっこつけたから。新しい。うまっ。わあ、うまい。こんなうまかったっけ？よかった。ナポリ。うまっ。わし細麺好きやな。あれ？本当に後ろに誰かいる？おいしいし。若干匂いじゃ匂い。匂うじゃ匂う。いっちゃうんだよ。こっち最初に来たの？食います。じゃん。結構アルコールって感じするね。どうぞーす。いただきます。これがね、めちゃくちゃ興味うがある。わー、うまそうですね。マグロうまそう。これは醤油つけない方がいい。しょっぱい。どっちか食いたい。